Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappo silessurekku maneng, siruntu sipemeng sibawa Yati Usman di channel Ogi Tuleng. Nah, di video kita kali ini melo ribahas tentang ketemu biasa riengkalinga makkeda lontara Bugis. Sembilan yang tak terpisahkan atau asera temmallaiseng. Nah, tegana na iyaro? Yang pertama, hindariwi dua, belaiwi dua. Puadai seddie, pegau'i dua, ngerangi dua, allufai dua. Nah, tegana namassu iro makkeda hindari yang dua atau belaiwi. Teganna na ero yang pertama makkeda, jangan mencela apa yang disukai orang lain. Aja tacalai, aja tacaccai, aja tahinai aga napoji tauwe. Nasaba magi beda-beda maneng tu pappojitta idi. Ko napojiwi tauwe iye, aja tacalai. Kemudian yang kedua, iya parellu hindari, iyanaritu jangan menghitung apa yang dimiliki orang lain. Aja tarekeng appunnanna tauwe. Nakko appunnanna tauwe tarekeng, degaga, malasa tue. Narekko appunnanna tauwe melo ireke-rekeng. Nah, iyanaro parellu hindari dua. Kemudian yang selanjutnya, katakan satu. Katakan yang wajar, yang disukai orang. Iya sitinajae ipuada napojie tauwe. De'na ipegau, de'na ipatersinggung tauwe, narekko engka ipuada sarekkoammengngi napojiwi tauwe. Puada sitinajae. Kemudian, lakukan dua, pegau'i duae. Teganna na ero. Ipadecengiwi tauwe. Ipadecengiwi ampeta okko tauwe, ipadecengi ampeta ki padatta rupa tau. Ipadecengi hubungatta lao ri padatta rupa tau, iyaro parellu yang pertama yang harus kita lakukan, yang parellu ipegau. Kemudian yang kedua, pegau'i ampe kedo temmassolae tenri sumpala. Teganna na maksudna perbuatan baik yang tidak terbantahkan. Pegau iyaro, pegau'i gau-gau madecengnge yang tidak bisa dibantah, tidak ada bantahannya. Temmassolae tenri sumpala, perbuatan baik tidak terbantahkan. Kemudian, ingat dua, engngerangngi duae. Tega iyaro? Engngerangngi kebaikanna tauwe lao kidi. Engngerangngi pappedecenna tauwe lao kidi. Kemudian yang kedua parellu riengngerang makkeda dosata atassalatta lao ri padatta rupa tau parellu yengngerang ero. Tena wedding yallupai. Yang pertama parellu yengngerang makkeda pappedecenna tauwe lao ri idi, kemudian dosata lao ri tauwe. Iyaro parellu riengngerang. Saba iya mabiasa makkukkue nasigilingengngi, nallupaiwi pappedecenna tauwe lao ri alena, nallupai toi dosana lao ri padanna rupa tau. Dia melupakan kebaikan orang lain terhadap dirinya dan dia juga melupakan dosa kesalahan dia kepada orang lain. Ini yang harus diluruskan, bahwa ingat dua, ingat kebaikan orang lain ke kita, kemudian ingat juga dosa kita ke orang lain. Kemudian yang terakhir yang harus kita lupakan ada dua juga, yaitu lupakan kebaikan kita ke orang lain. Umpamanya kita sudah berbuat baik kepada seseorang, kita harus lupakan semua itu. Karena kenapa? Jangan sampai kita selalu mengungkit-ungkit yang namanya itu, jangan sampai ada ria di dalamnya, ada kesombongan di dalamnya bahwa kalau bukan saya yang menolongmu dulu, kamu tidak seperti ini. Jangan sampai ada terlintas di pikiran kita seperti itu. Nah, kemudian yang harus kita lupakan juga kejelekan orang lain ke kita. Ko puraki najajari tauwe, allupai manenni ero. De'na naparellu yengngerang maneng ero. Mega tu tau melo mala dendam, de' nappakkoro naanjurkan, de' nappakkoro pappasenna lontara'ta, de' nappakkoro pappasenna tomatoatta riolo. Oke, sappoku, enaro onnangnge, asera temmallaiseng, sembilan yang tak terpisahkan, yang dimana bagian-bagiannya yaitu kita harus menghindari dua hal. Nah, kita harus mengatakan satu hal dan kita harus mengingat dua hal. Dan kita juga harus melakukan dua hal dan melupakan dua hal, jadi sembilan semua. Oke, sappoku, saya akan, untuk lebih jelasnya saya akan cantumkan di deskripsi supaya sappo-sappoku bisa membacanya. Nah, oke, salama' kina pada salama'. Assalamualaikum warahmatullahi.